Аллаху акбар. Мухаммад. Субханаллах. ВахӀ ма ду, да? ВахӀ ду, да? Нас будет гой, хьовсу шайн цхьа метта. Субханаллах. И нефть бахьа Ӏийначу хир долуш ду, я? Цундела лаха вахьа цигахь догуш. Баш ма дийца. Чохь буй хьожун со? Короче, парте ван вора, эцце ван вора, короче, да, со меттехь ладуьйгӀуш ду хьуна. Вац, ца оьцу хьо, гуш вац, и яйтийша машина, хьан яйтийша? До, до, дӀакхаьчча, нахьаш тӀехь китан дерг, ваьш дерг, догӀу ду те. НеӀарш тӀехь китан бу цӀенош бен бара. Вац, ха, и волчун дац. Да, валах лол, валах. Давай, хӀинца дӀасадовлуш ву хӀокху. ХӀинца хьалхе дом ма лаьцна. Йо. Меттиг ду.